Симӗс пушар пултӑрана халӑхра ҫапла калаҫҫӗ, ахальтен мар. Сарӑлма тытӑнсан чарма питӗ кансӗр ӑна. Республикӑра паян 938 гектар ҫӗр лаптӑкне пултӑран юрӑхсӑра кӑларать. Вӑл ҫӗре те наркӑмӑшлатать, ҫын сывлӑхӗшӗн те сиенлӗ. Ӳсен-тӑрана ӳснӗҫемӗн касса тӑрсан, унӑн тымарне йӑвашлатса пырсан ҫеҫ пӗтерме пулать. Пуш уйсенче юхан шывсем ҫулсем хӗррипе ирӗклӗ ҫитӗнет ҫак тискер ӳсен-тӑран. 4 метр ҫӳллӗш пулма пултарать. Пӗлтӗр вӑл Чӑваш Енре 800 ытла гектар ҫинче вӑй илнӗ пулсан, республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑран лаптӑкӗ пысӑкланнӑ. Шӑмӑршӑсемсӗр пуҫне пур муниципаллӑ округра та унран шар кураҫҫӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнче вӑл 150 гектар ҫинче вӑй илет. Йӗпреҫсен те лаптӑкӗ пысӑк, 136 гектар. Куславккасем хыҫҫӑнах хӑвалаҫҫӗ. Кунта 90 гектар ҫинче пултӑран сарӑлать. Улатӑр, Элӗк, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Тӑвай тӑрӑхӗсенче пултӑранпа кӗрешмеллин пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Сӑнчӑк евӗр хитре курӑнаканскере пӗтерме хыснара 20 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пур муниципаллӑ округра та пултӑранпа кӗрешекенсемпе килӗшӳ тунӑ. Ӗҫсене юпа уйӑхӗччен вӗҫлемелле. Сӑмах май, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче те ҫак ыйтӑва ҫӗклеҫҫӗ. Депутатсем наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑранпа кӗрешме ятарлӑ программа хатӗрлеме сӗнеҫҫӗ. Пӗр ҫултах вӑрман пек ӳсекен пултӑрана пӗтӗмпех тӗп тума май ҫук. Ҫавӑнпа та ку ыйту патне ҫитес ҫул та таврӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.